does dim llawer o ddisgyrchiant ar y lleuad. Rydym ni yn gallu gwneud triciau edrych ar hwn. Da ni'n gallu gwneud pob meth o triciau ar y lleuad. Drychwch, ai Old Traed Neil Armstrong sydd yna. Edrych, dyna Old Traed Buzz Aldrin hefyd. Wyddoch chi, cafodd lleuad ei greu 4.6 biliwn o flynyddoedd yn ôl. Mae hynna'n rhyfeddol yn dydy. Drychwch ar hwn, pam dwi'n neud i'n mynd y llwch yn dod fyny. Tybed lle nath Apollo un ar ddeg lanio, oedd o'n agos at ein roced ni? Dwi'n gwallu gweld y ddaear. Mae'n edrych mor brydferth. Dewch chi di fynd i chwilio am faner America. Mae'n hen bryd i ni roi baner Cymru fyny erbyn hyn. Waw! Dyna syniad da!